pernah mikir nggak sih, pakan makin mahal, tapi ternak tetap kurus-kurus aja. Tiap minggu beli karungan, modal habis, hasil segitu-gitu aja. Udahlah, capek nggak sih hidup gini mulu? Mending lo bikin sendiri, bro. Pakai mesin pelet dari rumah mesin, semua sisa bahan bisa lo sulap, jadi pakan sendiri. Murah, iya. Ternak doyan, banget, lo tenang. Jelas, biar usaha lo nggak cuma jalan, tapi juga nggak bikin dompet megap-megap tiap awal bulan. Cus, klik link di bio, nggak usah mikir lama. Nanti kehabisan baru nyesel.